Diyos marhay na aga po sa indo mga tugang, tawag para sa mga kakasalon. Enot na tawag, si Alvin Oberos Regidor, 29 anyos, soltero, Cansitio Cofradia, San Felipe, Naga City, Aki Ninda Diego F. Regidor Jr., asin Emelita O. Oberos, buot mag-agom ki Christine Llamado Bainas, 27 anyos, Daraga, kan St. Vincent, Calawag, Naga City, Aki Ninda Manuel P. Bainas, asin Evelyn Llamado. Ikaduwang tawag, si Kian Harley B. de la Torre, 29 anyos, soltero, kan Bagong Bayan Sur, Naga City, Aki Ninda Herbert P. de la Torre, asin Maribel A. Batulay, buot mag-agom ki Ana Marie Era Bañadera, 29 anyos, Daraga, kan Bagong Bayan Sur, Naga City, Aki Ninda Renato Bañadera, asin Lerani A. V. Era. Si John Michael U. Salandanan, 32 anyos, soltero, kan San Antonio, Binyan, Laguna. Aki Ninda Emiliano C. Salandanan, asin Donata M. Uniforme. Buot mag-agom kay Lisa Flor M. Katimbang, 31 anyos, Daraga, kan San Felipe, Naga City, Aki Ninda Francisco Katimbang Jr., asin Margie S. Munar. Asin ikatulong tawag, si Rene Petalio Azura, 28 anyos, soltero, kan San Miguel, San Felipe, Naga City, Aki Ninda Inigo G. Azura, asin Rosita B. Petalio, buot mag-agom ki Zwitzel Rodriguez Venerable, 26 anyos, Daraga, kan San Miguel Street, San Felipe, Naga City, Aki Ninda Menard H. Marholino, asin Lizelle R. Venerable. Kung si isay man po ang may nakakaaram nin makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satungkura paroko o magdyan sa opisina kan sa tuyang parokya. Salamat po. Bago po magpuan ang satuyang Santa Misa, satuyaan na muna pong ipamibi ang Orasio Imperata, tumang sa paglakop kan COVID-19. Maluhod po ang gabos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang maheherakon, asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tubang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilinya kami nin may pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaomay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihingowa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghingowa, nagamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdufay kan sa diri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi mi man ang mga tinamaan na kanhelang,
sindaman lugod, maumayan tulos, ligtasan itong mga nagaataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaluan na daing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghingowa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod, ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mo ngunyan na panahonin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, San Jose, mabinio na esposo ni Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Giraray, Diyos marhay na aga po sa saindo mga tugang. Ngunyan, July 10, asinyaon po kita sa ika-15 Domingo sa ordinaryong panahon. Ang tema kan sa tuyang selebrasyon iyo ang pagkamuot na may pagtubod. Igwa kita nin pagtubod sa Diyos. Ang pagtubod na ini, sinasabayan niya to nin pagkamuot. Inaako niya to ang kabutan nin kagurangnan, asin ang pag-akong ini na may pagtubod, ipinapahiling niya to sa paagi kan pagpahiling ning tunay na pagkamuot sa oral daw niya tong pagkabuhay. Ipamibi niya to sa selebrasyon ng Eucharistia, na padagos niya tong mapakusog ang pagtubod asin pagkamuot sa oral daw niya tong pagkabuhay. Ang Santa Misa tapo, pamamayuhan kan sa tuyang namumutan asin ginagalangan na Parochial Vicar, Reverend Father Junicio Gavino. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran ka namasin ka nakiyasin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristong kagulanan tan pagkamot kan Diyos, asan ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untan sa itong makasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya na nga Diyahugi Santa Maria, dani na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa tan Diyos sa makakamhan asin pakapatawadan sa itong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Sa kaitaasan, asin sa dagat at tuninungan, sa mga taong marahayan buo. Inumaw mi ka, rinurugyaw mi, ika sinasanggami, ika pinapanguraway mi, ika salamatan ni ika, ulikan dakula mo kamurawayan. Na Diyos adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kurang nan aking bukto na Yesu Kristo. Na Diyos Cordero kan Diyos, ati ka naman. Ika na nagkapara kan mga kasalan kan hinaban, kaheraki kami. Ika na nagkapara kan mga kasalan kan hinaban. Mamili kita. O Diyos na nagpapahiling kan liwanag din sa imong katotohan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan. Taawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod na idtong mga nasalungat sa ngaran na ini, sikwalon, asin idtong mga angay digdi, sunodon, huli ki Hesu Kristong kagulangan niyamo sa imong aki,
na kaiba mong nabubuhay as nagahade sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Panliturhiya kan tataramon. An pangapodan ni Moises, iyo na an gabos maging maimbod sa pagsunod sa kabutan kan Diyos. Ini an mensahe kan enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa banwaan, danguga ang tingog nin kagurangnan na sa imong Dios. Utuba ang sa iyang mga tugon asin pagbuot na nasusurat sa librong ini kan tugon. Magbakli ka sa kagurangnan na sa imong Dios, sa bilog mong puso asin bilog mong kalag. Ang tugon na ini ipinagbubuot sa imong unyan, bakong labi sa imong kusog o kakayahan. Bako man iya nasa langit, kaya dai kamo pwedeng magsabi, si Isay daw ang masakat, asin makoakayan para sa mo. Tanganing sa mong madangog dangan magibo. Bako man sa ibong kandagat, kaya mayong makakasabi, si Isay ang mabalyo sa dagat, asin marukyaw sa to, nganing sa tong utubon. Ang tataramon na ini harani sa imo, yaon sa imong puso, asin sa imong nguso. Utubon mo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kung nagkakaipo, dumulok sa Diyos, asin kamo mabubuhay. Sa tuya pong aawiton. Ini ang sakong pamigbi sa imo, sakong pamigbi na tabangan mo. Sa dakula mong pagkamuot, simbaga ako, O Diyos, danay ang sa imong tabang sako. Kagurangnan, simbaga ako, hulita ika, mamumuton, asin marahayon. Ika, maherakon, lilingya ako. Para sa ko, dukha asin makaherak-herak, huli kan sa imong tabang, O Diyos, banguna ako. Aawiton ko asin uumawon sa ngaran ni Diyos. An ikaduwang babasahon, iyo an manunungod ki Kristo na iyo an enot sa gabos na linalang. Siya an paratubos na madara kan tunay na kaligtasan. Hinanyugon po niyato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Siya ang ladawan ni Diyos na dai mahihiling ang panganay sa gabos na linalang. Sa iya, linalang ang gabos na bagay, gabos sa langit, asin gabos sa daga, gabos na hihiling, asin dai na hihiling, dominasyones, soberanyas, protestades,
Gabos na linalang huli sa iya, asin para sa iya. Siya an enot sa gabos na linalang, sa iya nagdadanay ang gabos. Ang simbahan, iyo an sa iyang hawak, siya ang pamayo. Siya ang kapinunan, an enot na namundag hali sa mga gadan. Tanganing sa gabos na bagay, siya an enot. Binuot nin Diyos na ang bilog na kapanuan mapa sa iya. Huli sa iya, asin para sa iya, ang gabos makipag-ulian. Gabos sa langit, asin gabos sa daga. Ang katuninungan makamtan sa bagsikan sa iyang pagkagadan sa krus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa ng Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong abogado nagtindog asin naghapot, Maestro, ano ang dapat kong gibuhon? Tanganing makamtan ko ang buhay na daing kasagkuran. Si Jesus nagsimbag, ano ang nasusurat sa tugon? Ano ang sa imong nababasa? Ang abogado nagsimbag, kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog, asin bilog mong isip, asin ang sa imong kapwa, siring sa imo man sana. Si Jesus nagsabi, tama ang simbag mo, gibuhay iyan, asin mabubuhay ka. Alagad na abogado, huli ta gustong magpakamatanos, naghapot kay Jesus. Si Isay, ang sa kong kapwa. Si Jesus nagsimbag, sarong lalaki hali sa Jerusalem nagbaba pa Jericho, nahulog sa kamot ng mga tulisan, hinubaan, kinulgan, asin binayaan na haros gadan. Nag-agi man sa dalan na idto ang sarong padi, pagkahiling, tinalikdan, asin linihisan. Iyo man ang ginibo kan klerigo na nag-agi duman, pagkahiling, tinalikdan, asin linihisan. Alagad sarong Samaritano na naglalakbay, nag-agi, duman sa namumugtakan kan lalaki, asin pakahiling, naherak. Rinanihan asin binugkusan mga lugad, dangan inulaan nin lana, asin arak. Isinakay sa iyang kabayo, dinara sa sarong harong, asin inataman, kan masunod na aldaw nagkuanin kwarta. Itinao sa kagharong asin nagsabi, atamanon mo siya, asin gabos na gasto, babayaran ko sa sakong pagbalik. Sa imong paghuna, arin sa tulong ini ang kapwa, kaitong nahulog sa kamot ng mga tulisan. Ang abogado nagsimbag, itong naherak sa iya. Si Jesus nagsabi, kung siring, lakaw, iyo man ang gibuhon mo. An marhay na bareta nin sa tong kagurangnan.
Pag-omaw sa imo, Kristo. Diyos marhay na aga po sa indugabos, mga tugang. Diyos marhay na agaman po, Father. Sa satuyang buhay, sa satong komunidad, napapalibutan kita nin mga istorya, nin mga gibo, nin karahayan. Kinakaipuan ta lang na buksan ang satong mga puso, ang satong mga mata, tangani na mahiling tayo ni, masabutan, asin ma-inspirar. Ang buhay ni nagkapirang mga relihiyoso na kung sain ang sa indang trabaho, ang sa indang dedikasyon sa pagtabangin mga dukha. Arog kan Missionaries of Charity na yaon sa konsepsyon, sa gift of love. Arog kan Missionaries of the Poor sa kararayan. Asin, igwa, ninsarong istorya sa Jamaica. Manungod sa sarong lalaki na pinukpok, linugadan, asin pakalihis nin tulong si Mana. Grabe na ang lugad. Mantang ang mga tao nag-aagi sa iya, napaparong ang batakan sa iyang lugad, alagad di man lang pinag-intindi. Hinapudan man ang hospital, alagad siribot si ambulansya, kaya inapudan ang opisina kan Missionaries of the Poor. Asin kan nagsimbag, tulong brothers ang nagduman, kinua, isinakay sa van, asin dinara sa sarong-harong sa Faith Center. Kaidto, kan 1997, 2 taon pa lang ako sa Jamaica. Asin ito ang first encounter ko sa grabing lugad. Hinhuli ta, pinukpok siya sa sayang payo, asin ang bilog niyang crown, ang ibabaw kan sa iyang payo, kinakan na ning ulod, asin mahiling ang kaputian kan bungo. Sabi nga ni kang iba, paghuna kan iba, dahil siya mabubuhay. And for 3 hours, lampas tulong oras, kaming 4 na brothers, pinagkukua si mga ulod, pasaro-saro. And kan natapos na malinigan, an sa iyang payo, asin siya nakarigusan, dinara sa ospital. Sila ninaning dugo, asin after a few weeks, ilinuwas sa ospital, nabuhay. Kanal daw man sa nang ito, pagbalik mi sa monasteryo, ang paghiling ko ngani sa maluto, nag-iikul-ikul pa. Itong lalaking ito, linihisan, pinabayaan, alagad, kan maibareta na ito pinurot, kan mga brothers, inataman, dinara sa ospital, gabos na naging interesado. Ano daw ang mangyayari sa lalaking iyan? Igwaman na nag-offer ning tabang para sa iyang bulong, as naging interesado. Siring mga tugang ang epekto ang influensya ng mga gibong karahayan. Sa rubangang beses, igwanin nag-viral, simpleng gibo, simpleng gawi. Si mga magkaklase nag-i-snack sa gilid ng pansitan. Asin sa ibong, igwanin sarong gurang na buot magbalyo, alagad din na nagpupundo na mga sasakyan. Kaya si sarong estudyante, nagbalyo, inantabayanan, sigurang luhay-luhay na nagbalyo. Mantang sa dain niya naaraman, si saro pala nagvi-video. And then pinag-upload sa social media. Dain na haloy, nag-viral ang videong ito. Kanahiling ko ito, ano ang makangangalas sa videong ini? Bako daw na
natural iyan nagawi, yung sarong tao. Magibunin karahayan sa nangangaipo. Alagad kadakol ang naggalas, kadakol ka naghiling, kadakol ka nag-share. Ninhuli taan siring nagawi, nakakahiro ning puso, nakaka-inspirar. Kan April 14, sa kasagsagan kan pandemya, April 14, 2021, ano ang nakapukaw sa satuya ng mga Pilipino? Sarong negosyante na nagpuon nin inaapod na community food bank or community pantry sa tabang ni nagkapirang farmers asin man mga paratinda nin gulay. Tangani na matungkusan an pangangaipo kan sa iyang komunidad sa Maginhawa Street, Quezon City. Si Ana Patricia Nun. Asinan sa iyang gawi in pagpuon nin community pantry, nakahiro, naka-inspire, naka-encourage, nakapukaw nin karahayan sa puso nin mga tao. And from that small community pantry came up many other community pantries in the various parts of our country in the Philippines. Asin nahiling niyato na sa kairaruman ning puso, igwanin karahayan, igwanin kamauutan na mapakarhay an sa tuyang kamugtakan. Ninhuli, tatutuo man ng God, ang gabus kinakaipuhan na magtao, sigun sa iyang kakayahan, asin man magkua, susugman sa iyang pangangaipo. Mga tugang, arog kayan ang istorya sa Ebanghelyo ngunyan. Alagad ang hapot kanabugado, simple man lang. Ano ang kinakaipuhan kong gibuhon, tangani na makamtan ko ang buhay na daing kasagkuran. Dahil siya nag-ahapot, ano ang kinakaipuhan kong maaraman, kundi what do I need to do? Ano ang kinakaipuhan kong gibuhon, tangani na makamtan ko ang buhay na daing kasagkuran. Ang paggibunin karahayan mga tugang, sigon, susog sa satuyang naturalesa. It is within, it is built in our nature. Alagad, aramtaman na may mga kaulangan sa satuyang sa paggibunin karahayan. Sa inot nganing babasahon, si Moises paulit-ulit na nagpahayag sa mga Israelita, kuyugon nindo ang kabutan nin Diyos. Ano pa man ang nakakaulang sa indo. Dahil ka mo makasabi, harayoon, mabalyo pa kami ng dagat. Halangkawon, dahil mi maabot ang langit. Ang sabi ni Moises, yaon na sa indong mga puso, asin sa indong nguso. Utubon mo, yaon sa imong puso, asin sa imong nguso, utubon mo. Alagad, ninhulita may mga kaulangan, ano pala ang kinakaipuhan na maghiro sa tuya? Tunay na ehemplo, si Isay ang manginginotan sa pagkuyog kan kabutan asin tugon nin Diyos. Sa ikalawang mabasahon, ipinahayag sa tuya na si Jesus, dawa Diyos, siya ang naging tunay nga ladawan kan Diyos na dai mahihiling. Ang panganay sa gabos na linalang. Kaya sa paagi kan krus ni Jesus, kinuyog niya ang katugunan, ang kabutan ng Diyos, ipinahiling niya ang pagsagibo, kan tunay na pagkamuot, tangani na kita na sa iyang mga tugang magsunod.
Dai na kita nin anupaman na rason, dai na kita nin anupaman na dahilan na ini sa tuyang masasabi kaulangan sa paggibo nin karahayan, nin huli ta ini ipinahiling na sa tuya ni Kristo. Sa istorya sa Ebanghelyo, bilang kasimbagan ni Jesus sa hapot kan abogado, Maestro, ano ang dapat kong gibuhon, tanganing makamtan ko ang buhay na daing kasagkuran. Sabi niya, ano ang nasusurat? Ano ang sa imong pakasabot sa mga tugon? Asin, ang abogado nagpahiling, ninhararom na pakasabot kan mga tugon nin Diyos, na ini ipinahayag sana sa kabilugan nin duwang tugon. Kamutan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog, asin bilog mong isip, asin ang sa imong kapwa, siring sa imo man sana. Napipicture ko ang abogado, pinagtatap ang sa diri, ay marahay ang sa kong simbag. Kadaklan man sa kuya mga tugang, siring kaiyan. Pwede kita na makatao, nin simbag. Asin sa satuyang katanusan, inuumaw ta an sa tong mga sadiri. Asin ano ang ginibo ni Jesus, pakatapos kan simbag na iyan, alagad sa mata kan abogado, kulang pamanagad sa iyang simbag, ninhuli ta baka may mga kaulangan sa pagkuyog kan sa iyang kasimbagan. Naghapot siya ki Jesus, asin si Isay, an sa kong kapwa. Si Jesus nagtao nin magayon na istorya na kung saan ang abogado mapapaghurup-hurup, mapupukawan, asin mapapag-isip-isip. Tinawan siya kan istorya kan marhay na Samaritano. Ano mga tugang ang nakaulang sa padi asin sa klerigo? Ta nahiling asin linihisan. Ano daw ang nasa isip kaining mga serbidor na ini kan simbahan? An sa indang iniisip iyo an kinakaipuhan, an requirements for ritual cleansing, an makakapot ning dugo unin lugad nakakaati nin sarong tawo. Asin para sa padi na ini, asin sa klerigo, nasasabutan ninda kung ano ang kinakaipuhan. Kung halis ninda sa Jerusalem, nagkapira ng aldaw sindang harayo sa indang pamilya. Asin kung dudutaan, mapundo, asin atamanon ang lalaking ini, but sabihon, pagpuli ninda, 7 pang aldaw na sinda, dai makakaibahan an sa indang pamilya. Kaya, pakahiling, linihisan. Igwanin mas urog pa na iniisip asin prioridad ining duwang ini. Alagad, nahiling man yato, nan Samaritano, pakahiling, naherak. Nag-agi duman sa namumugtakan kan lalaki ang Samaritano, asin pakahiling, naherak. Rinanihan, binugkusan mga lugad, dangan inulaan nin lana. Sa satong paghurup-hurup mga tugang, bilang mga Kristiyano, bilang mga tao, kadakul man kan kaulangan sa paggibo nin marhay. Nagkapira sa nangani, ang nag-iisip para sa tuya. Sa arual daw, ano ang mga tugon nin Diyos? Dai man sa satuyaan, arual daw, pakamata, pinagre-recite ang 10 tugon. Ninulita ini, aram na nyato. Alagad sa mga sitwasyon, sa mga pangyayari sa buhay, ang mga tugon na ini sa tuyang nagigirumduman. Nagkapira ng mga Katoliko, pagmatangon yan, nakaisip daw kan ikatulong tugon, girumduman nindo na ipaglihi
an aldaw na Domingo. O dai man lang in nagirumduman, an enot na nagirumduman, makayod ako. Maduman ako sa uma. May tiripon kaming mga friends. At tiyan, may okasyon kami na alauna. Kadakol pagayod na mga aktibidades, mga bagay na nanginginutan sa saindang mga isip, na pagkakasibutan, na kaipuhan na atamanon. Nuarin daw makakaabot sa punto na kung saan mapapaghurup-hurup, mapupukawan, mapapag-isip-isip. Kansarong aldaw sa samuyang group chat, igwanin sa rukong kabatch sa high school na nag-message. Kung igwaman kamunin panahon, bisitahon ining sa tuyang kabatch na naghihelang. Asin kung igwaman kamunin kakayahan, magtaunin tabang. Asin, pakali sinagkapirang aldaw, ta kumapuli man lang sa nabwa, inagihan ko. Asin kinaulay-ulay, ining kabatch ko sa high school. Dahil ko man siya nakaklase, alagad nabistuhan ko. Urog na kan nagkaigwa kami ning interbatch basketball tournament kan mga nakaaging simana. Asin grabe sa siyang pagtios. Asin bilang sarong padi, hinapot ko na buot mo na magkumpisal, asin tawan ta ka kan sakramento ning ulyo. Asin buot niya, inhulita, suhuri niya pagkumpisal, iyo kan 2014, na namatian man ng niya, itong namamatian ng unyan. Asin buot man niya, na maulyuhan, inhuli, takaidtuman, kan 2014, inulyuhan siya sa ospital. Kaya, pagkatapos kan sa muyang pag-ulay-ulay, ang naka-inspirar sa kuya iyo na nahiling niya sa sayang kamugtakan na grabe pa man ng God ang pagkamutin mahal na Diyos. Tadawa siya nagsasakit, yaon ang sa iyang agum, asin ang sa iyang mga aki. So panganay na kambal, mag-graduate na sa pagiging engineer. Susaro, second year sa college for nursing. Asin sunguhod, grade 3, 9 years old. Asin sa iyang kahandalan iyo, bakuan sa iyang sadiri, kundi an sa iyang agum, asin an sa iyang mga aki. Asin daw man nga ni pano siya nin concern sa mga pangangaipo kan sa iyang pamilya, nahiling man niya na nagkulang siya sa mahal na Diyos. Asin kaya sabi niya, ngunyan po naghihingwa kami na tadawa dai kami makaduman sa simbahan, nagsisimba kami. Asin ining mga aki ko, sinusubol ko sa simbahan, mantang ako nagsusunod sa television. Asin man kada banggi, pag abot ning alas 6, nagpapangadyi kami kan Santo Rosario. Grabe si pasasalamat sa sakuyang puso kan madangog ko ini. Inhulita sa kasakitan, sa pagtios, sa kahilangan, ang sarong tao na dadara, napaparani sa Diyos. Alagad mga tugang, ang kamauutan ni mahal na Diyos iyo, na permi kitang maparani sa iya, permi kitang magdulok sa iya, dawa man ngani, daita mamatean, ang mga makuring pagsakit, ang mga kadifisilan. Ninhuli, ta sa lambang momento kan sa tuyang buhay, sa satong mga arualdaw na pagkabuhay, ipinapahiling niya ang sa iyang pagkamuot sa satuya. Asin pinapagirumdum kita, kan mga importanteng bagay na kung sain ini kinakaipuhan na gibuhon, tanganin na kita magkamit kan buhay na daing kasagkuran. Mga tugang, sa satong paghurup-hurup ngunyan, ano daw ang mga bagay? Ano daw ang mga pangangaipo? Ano daw ang mga kasibutan na nakakaulang sa tuya? O ang mga bagay na satong pinapanginutan o satong pinapaurog sa satuyang buhay? Asin
sa paagi kaini kun minsan nalilingaw kita kan pagkuyog kan tugon asin kabutan Dios. Lugod sa mga pangangaipo na sa atong nahihiling sa atong palibot, mahiling taman na kita binayayaan, na kita dai pinapabayaan ng Diyos. Asin sa paagi man ng pagpasalamat kan mga bagay na ini, kita man mahiro, asin ma-inspirar, ma-encourage na magtabang sa satuyang kapwa. Siring sa Samaritano, ang tugon man ni Jesus sa satuya, kun siring lakaw, iyuman ang gibuhon mo. Matindog pa sinipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Tubod ako sa Diyos amang makakamhan, naglalangkan langit asin daga, sin ki Jesu Kristo aking bugtong niya, pagurahanan ka. Ipinangidam huli ka ni Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, kinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadanasin, ilinubong. Hilig sa mga gadan, di katulong aldaw, buhay liwat hale sa mga gadan, sumina ka at sa kalangitan. Nagtutukaw sa to, kan Diyos amang makakamhan, aleduman mabalik sa paghukom sa mga buhay sin mga gadan. Tubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinahagam ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Pinapagirumdum kita ngunya na ang Diyos Ama nagtao sa lambang saro sato, kan katungdan na maging marhay na kapwa. May pagsarig sa sayang pagkamuot, maghagad kita kan sa iyang tabang sa paglingkod sa kapwa. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang bilog na simbahan, makasabot na ang paglingkod sa kapwa, pagsaksi ki Kristo sa tataramon asin sa gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nyugaan sa mong pamibi. Tanganing makanuod kitang magunat kan kamot, sa pagranga asin pagpakusog nin buot, sa mga yaon sa kahorasaan, asin nahuhuna na pinapabayaan na. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga grupo na nagtatabang sa mga dukha, magpadagos kan sa indang marahay na gibo, susog sa paarog kan marahay na Samaritano. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang mga nagehelang asin mga biyadi, makamate kan kaumayan asin rangan na si Kristo sana ang makakatao, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan niyo gan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa paraiso sa kudpaman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan niyo gan sa mong pamibi. Langit no na Ama, buksan man sa mo yung mga puso sa pag-ako kan sa imong pagkaherak asin pagmakulog. Tawi kami kan grasya na mamidbil si Kristo sa gabos na nagsasakit asin nagagabatan sa buhay. Kuli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa kwasinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan hilingaan mga atang kanimang namimibing simbahan, asin sa pagpakinabang na ini, itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan, kuli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniniguasin dapat matano sa sin nakakaligtas na kami danay asin minsan sa in magpasalamat sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, nakakagamiaw kami na sa daing sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsikan sa imong pagka-Diyos at angani, itinagama mo ang bulong sa samo, man sa nang pagkamagagadanon, asin kun ano ang ikinapahamak kan mga nawara, iyo man ang niligtas mo sa inda, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya anhukbonin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, naguugma sa tubang mo sagkod paman, nagaarang kami na pagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, sa kaugmahan ng mga magkairiba na nagsasabi. Diyos din
maluhod po. Kagurang na ni kanagadaan banal, burabulan gabos sa kabanalan, kani mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugar niyang buot, pinasaluiban sa gud sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay sa pagpasalamat, binaak ini. Asin itinao sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagadan mo, pagurahan, ipinapamarehan mo. Pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa good na kaya kami na nagrurumdum kan siyang pagkagadanas sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atuba asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaharak kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, ni San Jose, na sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles sa gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanig mo maging kaheraskan buhay na daing kasagkuran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan manakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga donyamo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaharak, magindani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangan ka na nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo, hari pagilingaan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig na siya mapatunino, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay sa nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katinungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Uyaan kordero kan Diyos nga nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po. Kita, kagurangnan namimibig kami, namantangan mga atang inako, hulikan pakisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga, kan sa mong kaligtasan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibigan simbahan ng Cáceres, nakikilakbay, nakikisumaro, nakikihiras asin nakikimisyon. Uya kami sa tubang mo, Espiritu Santo, nagkakatilipon sa ngaran mo. Magdanay kalugod sa samuyang mga puso, ika na sulong magiya sa mo. Tukduan ang dala na dapat ming agihan, asin kung paano niya mo iyan masundan. Kaming mga maluya asin makasaalan, hari pagtugot na makagibo na daiuyon sa imong kabutan. Hari pagtugot na ansa mong mga kakulangan sa pakasabot, magdara sa mo sa salangdalan, o magtulod sa mo sa pagpili kan karatan. Mapasamuy alugod ang pagkaburonyog sa danay mong pagantabay. Tanganing sarabay kaming maglakbay pasiling sa buhay na daing kasagkuran, asin daing makasuhay sa dalanin katotoohan. Inigabos hinahagad mi sa imo, na naghihiro sa lambang saro asin puso, kasaro ka na maasin kan aki, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Ngunyan, ikaduwang Domingo nin bulan, magkakaigwa po kita nin second collection para sa pangangaipo kan mga katikista, asin mga formation-related activities kan parokya. Collections for the week from June 27 to July 3, 2022. Cash receipts, daily collections, 18,603 pesos. Sunday collections, 26,344 pesos. Second collection for the seminary, 9,435 pesos. From the collection boxes, 8,158 pesos. Total collections for the week, 62,540 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Estrella Rivera, Revilla, Jane Cruz, Mrs. Beatriz Suarez, Ortega and Salas family, Mr. and Mrs. Joel Alarcon and family, Engineer Susan Laborena, Chris Lagos and family, Celso and Ruby Antonio. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Kasin sa imong espiritu. bendisyon ang maluod kamo kan Diyos na makakamhana na maasin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katinungan ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Upakantaan mahal na Diyos,